Avalikkuses ikka kütab jätkuvalt kirgi see metsaraie teema ja kuusikute raievanuse alandamine, et mida on teil siis rohutuseks öelda nendele, murelikele, kes kardavad, et äkki liiga palju puitu läheb meil, nagu öeldakse, maha raiumisele? Julgen kinnitada, et Eestis on olnud printsiibiks, et raiutakse vähem puitu, kui teda aastas juurde kasvab. Selline printsiip on meie koalitsioonilepingus ja selline printsiip jääb kehtima. Nüüd, mis puudutab seda spetsiifilist probleemi heade kasvukohtadega kuusikutes raievanuse alandamist. Milles on küsimus? Neid selliseid piirkondi on umbes 4200 hektarit, asuvad nad siis endistel põllumaadel, karbonaatsetel muldadel, Kesk-Eesti võiks olla üks selline näide. Ja lihtsalt sellisel heal endisel põllupinnal saab see kuusk raieküpseks kusagil 60 aastaga. Ehk ta saavutab selle sama rinnas diameetri, mida tegelikult ka raieküpsuse siis hindamiseks kasutatakse 26 sentimeetrit. Ja edasi järgmise 20 aasta vältel juhtub see, et see puu haigestub erinevatesse siis tüve- ja juuremädanikesse ja kuna tegemist on majandusmetsaga, siis vahe on lihtsalt selles. Raiudes seda metsa 60 aastaselt on võimalik saada tihumeetrist ümmarguselt 60 eurot ja kui veel oodata, siis 20 aastat või olenud politeedist 10 aastat, siis on võimalik saada 20 eurot ja müüa seda puitu siis ainult küttepuuna. Nii et raiumisele need metsad kuuluksid nigu nii, aga mõistlik on seda teha majanduslikult õigel ajal ja oma varasse heaperemehelikult suhtuda. Eestimaa siis ökoloogid, kes on nende metsaseaduse muudatuste juures töös olnud ja osalenud tegelikes aruteludes. Et meil armastatakse praegu rääkida hästi palju sellest, et debatt käib, on väga kirglik, aga päris elus on niimoodi, et toas istuvad inimesed, erinevate organisatsioonide esindajad rahulikult arutavad metsaseaduse muudatust üle. Ja nemad on jõudnud arusaamisele, et sellised muudatusi saab toetada, aga me peaksime pingutama selle nimel, et vaatamata sellele, et Eesti metsadest 10% range kaitseal, peaks see 10% printsiip puudutama kõik Eestis esinevaid metsatüüpe. Ja nende arusaam on olnud see, et salumetsad, kus on siis Lääne-Eesti mõistes sellised laialeised metsad, eks ole, ja kusagil mujal Eestis kindlasti on seal domineerivaks ka kuusk ja teised puuliigid ja siis laanemetsad, mis on nii-öelda ka kuusikud, et nende metsade esindatus on meil, ei ole hea, et nimetatakse seda mõistega kaitsevajakon. Ja nii ongi leitud 27 000 hektarit kokku siis selliseid metsamaid, kus nii laane kui salumetsasid, see on siis seda kahte tüüpi kokku, võetakse täiendavalt kaitsalla. RMK on seal raiet peatanud, minister on oma siis käsud annud ja meil jääb tulevasteks põlvedeks 27 000 hektarit siis laane- ja salumetsasid. Nii et mõlemad ettepanekud on mõistlikud ja kui püütakse siis peale suruda seda aru saama, et siin muud ei ole kui rahauvi ja mingisugune metsameeste lobi, siis oled sa metsamees või mingisugune muidu mees või naine on ju, siis mõistlik on oma varasse säästlikult suhtuda ja keskkonnaminister kindlasti teab, saab aru, et metsal on väga palju erinevaid väärtusi ja see kaitsmine ja ökosüsteemide siis tulevik on tähtis, et seda ei ole mulle vaja kellelgi hakata selgeks tegema. Üks küsimus veel, et siin nüüd Viimsi külavanemad käisid vist käesoleval nädalal nüüd enda allavanema jutul ideega üritada ikkagi katsuda taastada see kunagine Tallinna roheline vöönd, mida siis nõukogude ajal vist kogune eraldi metsamajand majandas, jutt on siin peamise kaitsemetsadest, et on teil mingi mõte, et on see hea idee või? Mina tean lihtsalt seda, et täna Viimsi poolsaarel kolm veerand metsadest ongi kaitse all erinevate siis kaitsealadal ja veerand on majandusmetsased. Kui selline printsiip kunagi tekitati see veerand versus kolm veerand, joo, selleks olid siis olemas mingisugused alused. Kas ja kuidas on mõistlik seal edasi liikuda,
keskkonnakaitses väga lihtne. Peab olema siis loodusväärtused, mille nimel see maastikukaitseala või mingisugune muu vorm tehakse. Mul on siit väga raske kommenteerida. Ma ei ole ise spetsiifiliselt seda metsakaarte ette võtnud, et vaadata, mis siis selle, mis on olnud see põhjus ja kas on olnud adekvaatne. Ma arvan, et on, et veerand metsadest on majandusmetsad.